Nō reira e te iwi, waimarie tātou, tino waimarie tātou i tēnei rā i tō tātou Minita Whakawhanake Māori a Willie Jackson rāua ko Hone Harawira o Ngā Tamatoa. Hone, kua tae ā-tinana mai nei ki te reo tātaki nei. Willie, kei Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā nei. Nō reira, tēnā kōrua, kei aku tūākana, kei aku rangatira, tēnā rā kōrua. Tēnā koe, Willie. Kia ora. Kia ora. Willie, Kia ora, Willie, Hone. ki a koe i te tuatahi e te Minita, ko Hana tō whaea, Hana Te Hemara, Hana Jackson rānei tō whaea kēkē. Ki ō whakaaro, nāna hoki te petihana i whakatakoto, he aha te hihiritanga i roto i a ia i huri ai ia ki te tautoko i te petihana nei? Wā, tuatahi e mihi ana ki a kōrua, rawe ki te kite Hone i tō, i tō taha i tēnei rā, e mihi ana uh, ki a, ki a kōrua, uh, Scotty. Uh, uh, engari, uh, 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 ko tana hiahia uh, kia, kia whakamanahia uh, te Māori i roto i te, i te ture, ne? I te ture me te ao mātauranga, koira tana tino hiahia, ai. Uh, kua ngaro tana reo, nō reira, ka hiahia ia ki te wero uh, i te pūnaha. Koina tana, tana rautaki, tana, tana mahi i ngā wā katoa. Kei te mōhio a Hone tana kaha, ahakoa kāre mōhio taku aunty ki te, ki te kōrero Māori, oh, he wahine toa ki te kōkiri te kaupapa i ngā wā katoa. Koina tana mahi i te taha o toku matua kēkē Sid, uh, um, Scotty. Mm. Engari, mōhio tonu tātou, ehara tana toa i te toa takitahi, engari he toa takitini kē. Hone, ko koutou o ngā tamatoa, ko koutou tētahi o ngā rōpū i haere ki te whare paremata i te taha o Hana ki te tautoko i te kōkiritanga o te pētihana nei. Engari, kōrero mai rā mō tērā wā, mō te ngahuru tau 70. I pēhea nei te uaua o te whakatairanga i te reo, o te whakarauora i te reo i taua wā? Tamariki tonu ana mātou i aua wā e, Scotty, tērā te tuatahi. Tū atu ko te nuinga o, o Ngāi Tauiwi e kore whakaae ki tēnei kaupapa. Me te mea noki, te tini o wā tātou nei kaumātua kuia, e raruraru ana ki a Ngā Tamatoa, ko wai koutou e kūare ana ki te reo, e whakarangatira ana i tēnei kaupapa. Engari mā te kaha o, o Hana, o Sid, o tōku whaea, a Titewhai, me wērā atu, me te reo Māori, me wērā atu e whakatakoto ana i te, i te kaupapa kia pātai atu ki te tini me te mano, kia tautokohia, hara i te kaupapa kia whakamana i te reo anake, engari kia whakawhānuitia ki ngā kura katoa mā ngā tamariki katoa o Aotearoa hei ako i te reo rangatira. Tērā te tino kaupapa o aua rā, koia tonu i tēnei wā. Tēnā koe, otira, tēnā koutou. Tēnā koutou o ngā tamatoa. Willie, mōhio tonu koe, ko te kaupapa nui kia whakatairanga, kia whakamana te kāwanatanga i tō tātou reo Māori. Engari, ki te whakahoki koe i ō whakaaro ki te ngahuru tau 70, i pēhea nei te āhua ki te reo Māori i taua wā, ki ō whakaaro? He aha ō wheako i roto i te reo Māori i taua wā, i te ngahuru tau 70? Well, tino pono te kōrero a Hone, he tino uaua i tērā wā. Tino uaua i te mea he nui te whakaparehako, nui te whakahāwe i tērā wā, uh, mai ngā Pākehā. Me, me tātou te iwi Māori, kaua e wareware uh, te, ko, te, ko te tamatoa he, he rōpū iti, ehara te ngā iwi Māori i tautoko tēnei kaupapa, nē? Ko, ko, he tokoiti, he tokoiti ngā rōpū i tino tautoko tēnei, tēnei kaupapa, Ngā Tamatoa me te uh, Māori Language Society me, me ētahi o ngā rangatahi. Tika me mihi ki a rātou mō tā rātou kaha ki te whawhai mō tō tātou reo. Mihi, mihi ana ki a rātou mō tā rātou kaha me tā rātou maia, uh, ahako he nui te, te whakahē, he nui te uh, whakaparahako, I ū rātou ki te kaupapa, mihi ana ki a rātou i tēnei wā, Scotty. Me mihi ka tika, Willie, nā te mea i te kōrero māua ko Hone i mua tata ake nei, me te, te kaupapa o tā māua kōrero, ko te petihana nei, koinei te tīmatanga o te whakarauoratanga o tō tātou reo i roto o Aotearoa nei. Ko ngā kaupapa o muri mai pēnei te kōhanga reo, te kura kaupapa, te karere nei, ēnei kaupapa whakahirahira katoa, whakarauora reo, kaupapa whakarauora reo katoa, e whakapapa ana ki te petihana nei. Engari, Hone, kua kaha hoki te kāwanatanga ki te tautoko i tō tātou reo i roto i ngā tau, engari, ki ō whakaaro me kaha kē ake rātou i roto i tā rātou tautoko i tō, i tō tātou reo? Āe rā, āe rā. Pai te kite i wā tātou tamariki mokopuna e whakarangatira ana i te reo i te paremata e tū ana ki te atamira i, i Ōkahu i te rā nei me ngā wāhi katoa o te ao, me te noho tahi tāu. i tēnei wā. Engari ko te, ko te tino kaupapa o te pētihana, kia uru atu te, te reo ki roto i ngā kura katoa o Aotearoa hei akoranga mā te katoa. Tērā te tino hihia i ngā 50 tau pahore ake nei. Koia tonu te hihia o te iwi i tēnei wā. Mā wai rā e, e whakatakoto i te kaupapa, e whakatakoto i te mānuka, ā, kia whakatūtukitia i tērā. Mā, mā ngā tamariki pea o ngā tamatoa, ā ngā rima tau, tekau tau, kei mua tonu i a tātou, kia oti pai, kia oti pai i tēnei wawata āhana, ā, a rātou katoa mā, kia, kia kite i te reo e rere ana ki ngā tamariki katoa i ngā kura o Aotearoa. Ara i te mea, mā te Māori anake tēnei taonga, mā te katoa o Aotearoa. Nō reira, e, mihi atu ki a Whaimutu, hakoa te pai o te rā, me kaua e whakarangatira i te rā, engari me whakarangatira i te kaupapa. He kōrero tāpiri tāu ki tēnā, Willie? Oh, e tautoko ana Willie ki tā kōrero. Kāre au e whakaae me te kōrero o taku whanaunga whai, engari he whanaunga ia ki au. Kei te mōhio kōrua he tino uaua ki te whakahaere tēnei kaupapa. Oh, no. I te mea he toru tau... I te 50 tau pahure ake nei tikana, e taumaha rawa i te 50 tau, i te 40 tau, i te 30 tau, i te 20 tau, i te 10 tau, engari ināianei, 50 tau, me oti pea te uaua, me mahi i te mahi. Ka mutu, nā tō, nā tō whaea kēkē, Willie, nā tō whaea kēkē tonu, nā Hana tēnei pētihana i whakatakoto. Ana, kei roto koe i te kāwanatanga, ko koe tana irāmutu. Taiho, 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 taiho. Hei, hei, Hone, kōrero ki tō hoa, a Hilda, e mōhio, kei te mōhio koe, e uaua ki te tiki ngā kaiako. No, no, Koina no, te no. tino raru i tēnei wā. Māmā noa Engari, iho, ko te māmā noa rautaki... iho, mena kei a koe te kaha me te tautoko, ka taea āpōpō. Ai, ai. Engari, Kia ora, ko te Willie. mea Kōrero, nui, Willie, kōrero, e, kōrero. e, ko, ko, ko te mea nui e tika ana kia whakarahi te pūtea. Koina te, koina te huarahi tika i tēnei wā mō tō tātou reo Māori. Koina tā mātou tino rautaki i tēnei wā. Me whakatikatika te pāho Māori, whaka, whakarahi, whakapakari tērā, ā, tērā kaupapa. E mōhio au e, ā, ā, te, ngā, ngā whāinga, engari he uaua, Engari, he tautoko hone, tautoko, e mōhio au, e mōhio au he uaua, nā tautoko tērā rautaki, engari kei te mōhio koe e hoa he āhua ua, uaua ētahi wā, e hoa. Tērā te, tērā te wero i ngā rima tau kei muri i a tātou, me oti pai te waka, te whakatūtukitia i tēnei o ngā kaupapa kia whakawhānuitia te reo ki ngā tamariki katoa o Aotearoa. Nē Willie, tautoko ana koe? E, e hoa ma... Tino tautoko. Tino tautoko. Tēnā koe, e te minita, e mihi atu ana. Tino tautoko. Tēnā koe, e, he wā tino poto. Kaua, kaua, engari, engari, kaua e hori ki te reo Pākehā, ai, kia ū ki te kaupapa kōrero. Māmā te wā. Tēnā koe, Willie, Kōrero tēnā ki a Hone, whaia, me, mihi ana ki a kōrua, kia ora. Tēnā koe, Willie, mihi atu ana ki a koe, Willie, tēnā koe, e tō tātou minita. Hone, e muri tō wehenga atu, he wā poto e toe ana, engari, uh, kua mate te Kuini, Me pēhea te whanaungatanga ki waenganui i te ao Māori me te Karauna hei ngā rā e tū mai nei, ki ō whakaaro, i raro i a Kīngi Tiare te tuatoru? Tuatahi, hakoa koia te, te, te kanohi o te Karauna, a Erihapeti, he rangatira te wahine rā. He wahine e ū ana ki ōna kaupapa, mai nohinohi ana, tae noa ki tōna matenga. Ā, kia tū rangatira, ā, kia reo rangatira, ā, kia manaaki pai i ōna, i ōna iwi, kia tū hei kanohi mō tōna whānau me tōna, ā, wāhi katoa. Nō reira e tika ana kia mihi atu ki a ia. Ā, engari mō tōna tamaiti a Tiare, a tōna wā ka kite e ki roto o Aotearoa, me haere mai te kapu tī ki roto o Waitangi. A taua wā ka kōrero tahi anō ki tāua. Rawe hoa, me te mihi tonu ki a koutou o Ngā Tamatoa. Tēnā koe. Tēnā koutou.